Czajnikowy.pl. Dobra herbata. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Czajnikowego. Jesteśmy w Czechach, w dobrej czajowni i opowiemy sobie dzisiaj o herbatce Da Hong Pao. Zapraszam serdecznie. Herbata Da Hong Pao, czyli wielka szkarłatna szata po polsku, jest to herbata oolong, niebieska, nieco wyżej fermentowana niż te, którymi się już zajmowaliśmy. Uprawiana jest w prowincji Fujian w górach Wuyi, a konkretnie na jednej z gór, gdzie rosną 4 krzaki, które jako pierwsze w ogóle były zbierana z nich była ta herbata. Rosną nad przełęczą 9 smoków. Jest to bardzo niedostępne miejsce. Tutaj, co ciekawe, nie da się inaczej tam wejść, to dzisiaj używa się wielkich drabin, ale oryginalnie ta herbata była zbierana przez małpy. Mieszkający tam mnisi, żeby zbierać tę herbatę, mieli tresowane małpy. Za pomocą bębenka przywoływali je i te małpy wspinały się na te niedostępne skały i obrywały właśnie listki z tych 4 słynnych krzewów i te listki znosiły na dół. Taka małpa jednokrotnie mogła wziąć około 50 gramów tej herbaty, przez co było jej bardzo mało. Oczywiście mówimy o herbacie zielonej, listkach, z której samego suszu było znacznie mniej. Skąd się wzięła w ogóle ta nazwa? No, jest tutaj kilka historii właściwie na ten temat. Przede wszystkim jest historia o studencie, młodym studencie, który 3-krotnie próbował zdać państwowy egzamin, no i za 3. razem, gdy przybył do stolicy, wynajął sobie pokój w oberży i w nocy przyśniły mu się 3 sny. W pierwszym widział siebie, jak sadzi kapustę na murze, w drugim, mając słomiany kapelusz na głowie, szedł pod parasolem, a w trzecim leżał tyłem do swojej ukochanej kobiety, spał z nią w łóżku w ten sposób. Wybrał się rano od razu do znachora, czy kogoś, kto tam interpretuje te sny, zapytał o znaczenie tych snów, no i ten powiedział mu, że absolutnie nie zda, powinien wracać do domu, nie ma sensu, no bo przecież co przyjdzie z sadzenia kapusty na murze? Nic. Po co komu kapelusz słomiany pod parasolem? No i leżenie tyłem do kobiety również bez sensu. Także biedny student wrócił do oberży, zaczął się pakować. Oberżysta natomiast powiedział, dlaczego się wybierasz dzień przed egzaminem? I opowiedział mu historię ze snami. Ten powiedział, ja również interpretuję sny i ja powiem ci coś zupełnie odwrotnego. Po pierwsze, sadzisz kapustę na murze, dokonasz czegoś niemożliwego. Po drugie, masz kapelusz i parasol, jesteś podwójnie zabezpieczony. No i po trzecie, leżysz tyłem do kobiety, więc jest najwyższa pora, żebyś zmienił swoją pozycję w życiu. Czyli zdasz. No i ten student szczęśliwy poszedł, zdał, no i właśnie zdał najlepiej ze wszystkich. A tego, kto zdał najlepiej, honorowano piękną, szkarłatną szatą. On się właśnie wtedy wyróżniał, miał najpiękniejszą szatę. No ale jaki to ma związek z naszą herbatą? Ano taki, że nazwano ją właśnie szkarłatną szatą, ponieważ uznano ją za najlepszą ze wszystkich herbat. Co więcej, mówi się, że herbata ta cechuje się słodyczą na granicy goryczy. Gdzie kończy się gorycz, zaczyna się słodycz. I to też troszeczkę nawiązuje do historii tego studenta, który był zrozpaczony, gorzko mu była, potem okazało się, że zda i była słodycz i do tego ta szata. Także w całości tak to wygląda. Bardziej prawdopodobna wersja historii to taka, gdzie matka cesarza ciężko zachorowała i leczona była herbatą zbieraną z tych właśnie 4 krzewów na szczycie góry. No i podobno w ciągu jednego dnia ją to uzdrowiło. Zachwycony cesarz ufundował 4 piękne, szkarłatne szaty i zlecił przyodzianie tych krzaków właśnie tymi szatami na znak wdzięczności i tego, że docenia, jaka to wspaniała była herbata. No problem, kto te szaty tam wniósł, małpy? No, tego nie wiadomo. W każdym razie herbata ta cechuje się bardzo wyszukanym smakiem i co istotne, ma bardzo wyczuwalny, denny aromat. To nie jest tak częste w herbatach. Chodzi o to, że nawet gdy wypijemy, czarka wciąż ma bardzo intensywny zapach. Lekko kwiatowa, owocowa nuta, nietypowe jak dla wyżej fermentowanych oolongów. Jedna z bardziej docenianych herbat. Także spróbujmy sobie ją teraz zaparzyć.
Herbatka zaparzyła nam się. Piękny, bursztynowy kolor. Cudowna nuta. Naprawdę owocowy już aromat, co dopiero smak. Czuć naprawdę szlachetnego oolonga. Wyższa fermentacja, ale wyczuwam wciąż owocową nutę, tak jak przy niższych. Ale jest też odrobina słodu na początku i rzeczywiście słodycz na granicy goryczy. Jest lekka goryczka, a potem wspaniała słodycz, która zostaje dłużej. Niesamowite i naprawdę bardzo intensywny aromat. Denny aromat, oczywiście jeszcze mamy pełno, więc go nie poczujemy, ale aromat jest naprawdę intensywny. Co warto jeszcze o tej herbatce wspomnieć? Ano to, że jej produkcja jest bardzo ograniczona. Tutaj oczywiście już zabrano, powiedzmy, z tych 4 wielkich krzaków na szczycie nad urwiskiem 9 smoków, zabrano już sadzonki i rozmnożono tę herbatę. Próbowano ją uprawiać w innych regionach i przy innych nieco warunkach, ale nie wychodzi to dokładnie to samo. No właśnie taką teraz pijemy, uprawianą gdzie indziej już, ale która genetycznie jest wciąż spokrewniona z tymi 4 wielkimi krzakami. No ale te 4 wciąż rosną i ciągle zbiera się stamtąd herbatę. Oryginalna Da Hong Pao produkowana jest w ilości około 100 gramów rocznie. Co ciekawe, kiedyś prezydent Nixon otrzymał 50-gramową paczuszkę właśnie tej oryginalnej herbaty z tych 4 krzaków. No, nie mogę się opędzić od myśli, co on z tym zrobił, czy aby nie zmarnował, czy zaparzył jak należy i czy docenił ten smak. W każdym razie jest to naprawdę podarunek godny prezydenta. Herbata jest szalenie droga. Kilogram oryginalnej Da Hong Pao kosztuje około $1 250 000. Także możecie sobie wyobrazić, jak cenna i droga jest to herbatka. To nie jest podróbka, bo to jest ten sam szczep herbaty, ale uprawiany w innym klimacie, może no, jak najbardziej zbliżonym, ale no, nie jest to wciąż ta herbata z tego szczytu zbierana przez małpy, tresowane przez mnichów. Także jeśli będziecie mieli okazję, skosztujcie. Będziemy ją parzyć kilka razy, bo jest bardzo na to odporna. Z powodzeniem 8-9 parzeń można sobie przeprowadzić, także zapraszam serdecznie. Genialna. To tyle, co na temat wielkiej szkarłatnej szaty. Mam nadzieję, że Was do tego zachęciłem, żeby ją spróbować. No i do zobaczenia w kolejnych naszych odcinkach.